Qaqortumi eqqakkanik isumaginninneq pitsaanerujussuusinnaagaluartoq illussanik titartaasartoq namminersortoq isumaqarpoq. Una umiarsuaq tikikkaangat umiarsualiami iliorartaramik eqqagassarpassuit illoqarfiup qeqqa tippallugu. Allanittaaq sammisassaqarluta pingasunngornermi juunip ulluisa aqqarngani Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunaqarfinniit illoqarfinniillu eqqakkanik isumaginninneq suli oqaluuserineqarpoq. Eqqagassarpassuimmi maanna katersorneqariarlutik umiarsuaq una Isaani A/S-ip umiarsuaa eqqakkanik assartuut atorlugu maanna Nuummut assartorneqartarput. Maani Qaqortumi eqqakkanik isumaginninneq pitsaanerujussuusinnaagaluartoq illussanik titartaasartoq namminersortoq isumaqarpoq. Eqqakkanik isumaginninneq pitsaanerujussuarmik ingerlasinnaanera soorunami eqqarsaatigisarpara. Massakkut biiliaqqanik angallassillutik eqqakkanik katersuisaramik. Taavalu una umiarsuaq tikikkaangat umiarsualiami iliorartaramik eqqagassarpassuit illoqarfiup qeqqa tippallugu. Illoqarfimmi eqqakkat ukioq manna takussaannerunerat Frans Berthelsenip aamma maluginiarneqarpaa. Illoqarfinnguarput eqqiluittartorujussuugaluarami siornatigut. Taakkua assut ippinnarput, ippinnarsiartorput soorunami eqqakkat amerliartorneranni sumut tamaani aamma inuit eqqaasarami. Puussiarsuit imaluunniit eqqakkanik immerneqartartut Qaqortumiinnaq sapaatip akunneranut 40 missaat katersorneqartartut Kommune Kujallermi avatangiisinut ingeniøri Asger Nielsen oqarpoq. Isaanillu umiarsuaa ukioq manna aappassaaneerluni Kujataani illoqarfinni nunaqarfinnilu eqqakkanik katersivoq. Nunaqarfiilli marluk suli aallerfigineqanngillat. Der har været nogle udfordringer med storis i Aappilattoq og Narsarmiit. Aappilatup Narsarmiillu eqqaani sikorsuit unammillernarsinnaapput. Sisiukkumut tulissinnaannginnamik. Aaqqiissutissarsiuleruttorpugut, tassani Isaanimiit sumiiffimmi suliffeqarfiutilik attavigineqarpoq. Eqqakkat qaammatip uumaap qiteqqunnerani aaneqarsinnaaniassammata. Eqqagassallu maanga assartorneqartarnerat innuttaasut oqaluuseriuarpaat. Ukiut kingulliit eqqakkanik katersinerat nalaani qujanartumik turisteqannginnami. Turisteqarnerup nalaani eqqakkat taamatut katersorneqarnerani tikeqqaajulluni eqqarsarnassagaluaqaaq illoqarfik sunaaffa taama tipitsigisaq tikillugu. Taamaammat maani umiarsualivilertoqartariaqarsoraa. Aamma eqqartorneqaraluarpoq eqqaavissuup eqqaani talittarfiliortoqarsinnaagaluartoq. Kisianni soorunami talittarfiit akisoorujussuupput sananissaanut. Den ideelle løsning, det ville være, hvis vi havde en kaj ude ved modtagerstationen. Men Pitsaasumik aaqqiisoqassappat eqqakkanik immikkoortitsiviup eqqaani talittarfiliortariaqassaagut. Tamassumali maanna aaqqissutaasinnaanera piviusorsiunngilaq. Iluaqutaakutsuussagaluarpoq eqqaavissuup nammineq talittarfitaaraluaruni. Peqqinnissaq eqqarsaatigalugu Isaanip umiarsuaa Qaqortumiinnerani eqqakkanik ullukkuinnaq immerneqartarpoq. Naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen Tasersiami Tarsartuullu Tasersuani erngup nukinganik nukissiorfinngorsinnaasuni suliarinnissinnaasunik neqerooruteqartitsisoq aatsitassanut naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Tasersiaq Maniitsup eqqaaniippoq, Kangerlussuullu kujataatungaaniilluni, kiisalu Tarsartuup Tasersua Nuup avannamut kangerluaniilluni. Neqerooruteqartitsinerup siunertaraa Kalaallit Nunaannut suleqatissaqqiissumik nassaarnissaq taamalu aaqqiissutissamik najukkamut nunarsuatsinnullu iluaqutaasumik nassaarnissaq. Taamaattumik qaammatini tulliuttuni niueqatigiinnissaq siunertaralugu oqaloqatigiinnissamut ingerlatseqatigiiffinnik soqutiginnittunik qaaqqusivunga, Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. United Airlines Nuummi mittarfimmut siullerpaamik arfininngorpat tikittussanngorpoq. Taamaalilluni nunatsinni innuttaasut inuussutissarsiortut aamma nunani tamalaani atassuteqarfiit ammaanneqartussanngortut Greenland Airports nalunaarpoq. New Yorkimi Newark Liberty International Airportip nuullu akornanni aasaanerani sapaatip akunneranut marloriarluni timmisartuussisoqartassaaq. Newark USA-mi timmisartut akunniffiusartut annersaannut ilaavoq, tassanngaanniillu ingerlaqqiffiusinnaasunik periarfissarpassuaqarluni. Kalaallit arsaattartut kattuffiat CONCACAF-imut ilaasortanngorniarlutik qinnuteqaataat itigartinneqarpoq. Qinnuteqaatit ukiorpaaluit suliarineqareerluni itigartitaanera annernartoq Kalaallit Arsaattartut Kattuffianni siulittaasoq oqarpoq. Kalaallit Arsaattartut Kattuffianniit CONCACAF-imut ilaasortanngornissamut qinnuteqaat 2024-mi maajimi nassiunneqarpoq. Qinnuteqaataat itigartinneqarsimasoq ippassaani paasitinneqarput. Annernarpoq nassuissuunga, peqqut soorunami ukiorpaaluit suliarineqarnikuugami aamma. Nunat CONCACAF-imi ilaasortaatitaqartut isikkamik arsaallutik pisortatigoortumik imminnut unammisarput. Tassa CONCACAF-i sanilliunneqarsinnaavoq UEFA soorlu Europami, UEFA atorneqartorujuuvoq ilaasortanut, taava CONCACAF-i Amerika Avannarleq, taavalu Mellemamerika taakku CONCACAF-imi ilaasortaapput. KAK CONCACAF-imut ilaasortanngorsinnaappat nunatsinniit klubbinut nunanit allaneersunut unammisalernissaminnut periarfissaqalissagaluarput. Nunarpullu sinnerlugu unammisartut nunanut allanut unammisalersinnaassagaluarput. FIFA-mi ilaasortaanngikkiaratta taama allaliornartumik unammisinnaanngilagut, isaasalerlugu nunavinnut immaqa træningskampersinnaavagut soorlu klubbinut. Kisianni unammeqqusaanngilagut FIFA-nut ilaasortanut uagut nammineq ilaasortaanngiinnatta CONCACAF-imut, UEFA-mut imaluunniit sumulluunniit. Qinnuteqaatip itigartitaaneranut tunngavilersuutinik takutitsisoqarsimanngitsoq Kenneth Kleist oqarpoq. Peqquteqanngillat, allanngillat sooq suna pillugu, taamaattormiuna taanna pakatsinarnerpaat taama sulinikuutigaluta, piareersarnikuutigaluta. Qinnuteqaatip itigartitaanerata kingorna alloriartoqareerpoq. KAK-miit CONCACAF-ip præsidentia allakkatigut saaffiginneqareerpoq akissutinik ujartuisoqarluni. Sunaana allannguutigisinnaagipput, sunaana tassami pitsaanerusumik iliuutigisinnaagipput, peqquteqarnersut tamakkuninnga. Nunat allat ilaasortaatinneqartut Kalaallit Nunaannituulli nunanik allanik naalagaaffeqateqarput. Taamaammat kattuffimmiit ilaasortanngornissamut suli neriuuteqartoqarpoq. Tassa neriuutigiinnarpara CONCACAF-iminngaanniit ataqqinnillutik orneqqarillutillu allaffigisinnaagaatigut, suna peqqutaasimanersoq, suna amigaatigisimanneripput. Maanna allarluinnarmut saassaagut, Californiami pisut takusaqarfigissagatsigit. Democracy is under assault before our eyes. USA-mi præsidentip Los Angelesimi sakkutuuliinera Amerikami tamat oqartussaaqataaneranut ulorianartorsiortitsisoq Californiami guvernøri Gavin Newsom oqarpoq. California may be first, but it clearly will not end here. Other states are next. Democracy is next. California siulliunneqarpoq, ersaralluinnarporli tamaanga killinnavianngitsoq. Naalagaaffit allat tullinnguupput, tamat oqartussaanerat tullinnguuppoq. Isigivarput tamat oqartussaanerat saassunneqartoq. Piffissaq ernumatigisimasarput takkuppoq. USA-mi naalagaaffiit 50 tamarmik immikkut guvernøreqarput. Guvernørilu tassaavoq naalagaaffimmi atorfilinni qaffasinnerpaatut inissisimasoq. Qinersinikkullu guvernøri toqqarneqartarpoq. Californiamilu guvernøri akuersiteqqaarnagu USA-mi præsidenti Californiami sakkutuuliivoq. USA-mi nunasiniartunut oqartussaasut pakasaallutik suliffeqarfinni sulisunik unioqqutitsillutik nunasinikunik ujaarleqattaarput. Suliniutinilu taamaattuni naalagaaffiup sakkutuui oqartussat sulineranni isumannaallisaanermik suliaqartillugit ikiortigineqarput. Guvernørip Los Angelesimi tiguakkanik aallarussinerpassuit isornartorsiorpai. His agents are arresting dishwashers, gardeners, day laborers, and seamstresses. Eqqorsisartut, naatsiivilerisartut, laajaat, mersortartullu tigusarineqarput. Nukittusuusaarnermi sanngiissuseq takutinneqarpoq. Donald Trumpip naalakkersuisuisa illoqarfimmi nunaqqatigiit illersunngilluaasarpai. Kingunerluutaasumilli ajoquserlugit. Tamannalu anguniarneqarpasippoq. Sakkutuut umiarsuaanut Væddernimut maanna pulaalaassaagut. Umiarsuup kalaalersatuaata Rainup ulluinnarni suliarisartagaasa ilamininnguit takusaqarfigissagatsigit. Den er 8.11. Arfininngorneruvoq, ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangilaarpaa. Sakkutuut isersimaartarfimminni saligaarsaarput. Og vi er rigtig mange mennesker, der færdes her, så det er vigtigt at holde det rent. Og Maani umiarsuarmi inuppassuuvugut eqqiluusaarnissarlu pingaaruteqarluinnarpoq. Manna isersimaartarfik sakkutuunngorlaat eqqissisimaartarfigaat. Ulluinnarni suliassat assigiinngitsut naammassisimatillugit suliassamilluunniit tullii aallartitsinnagit isersimaarujoortarput. Assigiinnariarput. Ilaatigut spillertarpugut imaluunniit oqaluinnarluta. Tassa assigiinnariarput. Ilaatigut pauserniarpugut. Ja. Ja. Ullumikkut helikopteri tingeriarami pausersuaratta. Helikopteri utaqqikka. Rainu 24-nik ukioqarpoq Nuummi Odensemilu peroriartorami oqaatsit marluk atugarai. Siorna novemberiugaa qaammatini sisamani sakkutuunngorniarami sakkutuutut imarsiortutut naammassivoq. Danmarkimi, søværnet, qanormaa, Frederikshavnimi. Tassani sakkutuunngorpunga. Rainu qaammat Væddernimiissimalereerpoq. Væddernip Canadamut ikaarnerani paarlatsissaa Hvidbjørn Savalimmiuni tikissaaq. Ilaaffiginikuunnginnamiullu qilanaaraa. Der er eksempelvis forskel på fordækket. Assersuutigalugu Væddernip Tritonillu assigiinngissutigaat umiarsuup siua, kisianni Hvidbjørniminikuunngilanga naluara taassuma suna allaanerussutigineraa. Kisianni tamarmik assigiipput suunngitsunnguanik assigiinngissuteqalaaginnarlutik. Ilaquttallu sivisungaatsiartumik qimaqqaneri sungiussassaanerarpaa. Man vænner sig til det, fordi Sungiussassaavoq maani suliassaqartarnermut ilaquttat maqaasinissaannut eqqarsaatit allamut saatinneqartarmata piffissap ingerlanerani sungiussassaavoq. Ja, ellers så er det noget, man må vænne sig til. Rainu umiarsuarmi ilaaffigisamini kalaalersatuaavoq. Sakkutuujunerlu nuannarigamiuk kaammattuutissaqarpoq. Hvis man er grønlænder og har tænkt sig at søge ind, så synes jeg, man skal gøre det. Kalaaliugaani sakkutuunngornissarlu eqqarsaatigisaraanni isumaqarpunga taamaaliussasut. Nunattami ilarujussua takusimanngisaannagaq takullugu ingasaqaaq. Suleqatitsialaat Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasaqarluartut ilisimasaqarpallaanngikkaluarlutilli qinnuteqarsinnaavutit. Umiarsuit alapernaarsuutit Thetis, Triton, Hvidbjørn aamma Vædderen ukioq kaajallallugu Savalimmiut nunattalu imartaani nakkutilliisarput. Unnummut Qanorooq tamaanga killeqarpoq. Silassaq Tara Mathiussen Lyngemit saqqummiunneqartoq tassuugu takusaqarfigisinnaavarsi. Unnussiorluarisi.